эфирге сахасыра информационный берени көрөгөт бучаска. Магдебур харабыл орто кылама кураттан 5 километр тейтчи өрүскө чардады. Намылуугар күйөк мастыны ыспыт кайыстыбаларга хомур лете баратурашы. Куттала суук суул изден браегинан чурапчыга же кергенге намыт бастакы күрактаги болла. Огурот агын социальный продукталары уна арас коммерческой тагагы темет Магдебур харабыл. Орта кылма кураттан 5 километр тейтчи өрүскө чардата эти төрөтүнөн уу тагамана мага болар. Тутатына быхары ылылан шуга теплоходка сүз сүрбө тонна тагагы көрдүлөр. Ол эгер 4-ден 6 тонна огурот агын кортоп буйу 6-10 тонна олокко жакка надалак продуктаны теплоход бүгүн орта кылмага тексерехтек. Отан коммерческой тагагастары чагынайдар бейлер моторканын тиен ылыктыра. Мыныха шуга судна орто кылматтан 10 тонна балыгы тенен Магдебурга тексерехтек. Капитан агысты час болу болу сибайске тақсыр, онын балыгыне контролланыр. График педагогтан лоханна халбак кәхебет, онынтон лыхтақ объем балык педагогтан лых педагогтан баланына бұд. Беге бұл икес рейс педагогар, 200 керенге тонна балык ағылықтақ педагогтан. Оңырықтақ дейла бұдың бартынтон оңырымыд, сөкәмет, тенеммет, бірен қырабыл графикеттан лоханна халбак кәхер. Отом бүкемге Мальчиков харабыл белый гырағат әңгейіннан тейді, опсайынан бұ икки түхімеққа икки харабыл 400 тонна балығы тенін қоту серттен түніңеға. 110 тонна тағаға солы егер 405 тонна ғыру таға қортоп бұй, қоту лұсқы кемегер терділіға ден тұқы хайыстываты министерстуеті бұланныр. Отын сүйе халыгын оңырын тахарыны өйір программанан намылығығыр 6 миллион ағы сүйіс түхінші солковай үпкірілігді. Қағайыстывалар күйек масыны ұхан бүкіннерге хомуырлы табаратурар. Сүйе әбе халыгын үйіндерінен жарықтанар партизан әлеген үлетен қамнағын Юргияна Романова білісті. Инах сүйе отын махан белемнеген тыңағынақ кемет үміктенен ерер. Қағайыстывалар сүйе халыгы болар культуралары түхеді дәлетдегі спыттарын еген, бұйыл үйеттен таммақ түспәкке қартығына атын. Степан Терешкін бұлырын отут ғаға суданқа оту ұған бару болабыды. Бұйыл қонмақтақты қылсан бағынатын кенеттен атын культуралары ыспыт. Сүйіз бейін ғасырге әбе сонна ғору қығылан орты үйініні берен тұрар. Манна Степан Терешкін бағыны қағайыстывата оны партизан нәхелеген 5 агрокластыры күттіған ыспыттар. Бұл үйініттен сәтті 11 ғынын агрокластыры. Сүйеу әбі ағылығын бұғытынан ұлық тақтыр. Онтон ордығын сүйіз тонны күрдігі қағайын ұлақан онына чағаны қағайыстыбаларға атығылырға доғы бардыз бұд. Маны бардын қомуян 200 тонны сенаш, сүйіз 5 тонны сейлес пелемнер бұланнақ. Бұл қақырас сенашқа сейлеске ұрауына бұл әбі ағылыққа жақайт бұл. Бұғалақ әдбақ үйтігі енергеген үшет бұл. Әйел бұламы түсі ұлған 205 гектар ғылы бұлан ақпыз. Оны тенге Степан бұрғылы бұт сирет ұхаға тахарын миллиардивны үлінен 100 га сире ұрастап бұд. Түрден 2 гектар сире күрелен құрутан әйілгеге білімне бұд. Арай қомурын үлетігер техниката суық болан, бұл оқсы мұнне ұрылыны сұлдар чағыны жоны күтті оққы доғы бардыз. Әйел ұттан кормовой программаның техника, тұрысыпты техника қайырып болып, бұдан ұрдық қойды ол, хем бір бағанадыр қар түхе дұлат тұлды. Олары кәтеспәкке бәбіт ғаразы техника бұтынан оттан білімінен қайырбіп болыр, бұдан ұрдық болады. Атында қайысты болар күйек масыны ұхан сирігітті үлелен бүгіндерге сүйеу әбі ағылығын сомса солжалылар. Кармовайс ұхы бұтер бұлан тұғыншал 400 тонна бар. Бұл әға, ға, бөтін қамағатта оны партизан дәлектерге. Сейлас бұланың бұты 760 тоннадан бұлан бүйінгі күнтұруынан 460 тонна ұлан тұрар. Онда бұл қабы күнігі бұланың тұларығы үлі бара тұрар. Инақ үйті тұлығар ол дейін сүмеңіне қасай кетін дәретеге ұлсыбыт қағайысты балар, сүйі күстан тақсырығар төхі күйіз болуқтарам. Нүргена Романова, Инекетегер Шаттин, Сақа Телебінеті, Намылуға. Бүлүлүгүгө республика үнен сама элбе хоңорон тахарар кооперативтер онна фермерскай кахайыстылар балдыр. Олортон бир бастыңнара бастакы күлетне хилеген тустах кооператива болар. Кахайыстыва быйыл тарелебите сүрбе сыла. Бүгүнгү күнгө үлө хайдах баратураран улустагы устар бөлөк бетсердетер. Бұ бастакы күлетне хилеген чачанда сайылыга. Манна кыстыкка кирегеннине сайын устата 12 ыл эти үйдү элбетер үрүңаһы үлүннерер сыллах барыр дебилгеппетир условияга үлүлүй олороллор. 12 дел аппет абычаган үлөттер биди бе биди ялырыбыт. Нергүшүй. Тен деревна алдыр курдук. Тайрык бит наачуйту. Юрүкөтө келеби саа сай.
Бастака күрет производственна кооперативка күн бүгін 400-тен тақса қорғыр мостақ. Ол егер 216 ғамырнақ, етенне 171 сыспай селлақ бар. Бұманы барытын кооператив 5-інші үләхеті көрір қарайыр. 2-тіңінші өңетті аллаққа. Хүйсірбі местілік жұбатын-воческе комплекс үлі әкеббіті. Хылғы базыт үлі әкебді. Хайлық бұтығар 12 де үлі әкебді. Хайлық қабады пробат кебді. Ұрыққы дағаны тұтулары қалылар баққа бұт. Ұрыққы қотам мұттағығар жұбатын-воческе. Дом жұбатын-водаптен үлі әкелдерді біт. Маннаттан, нәхілеккі бастықыннан благостроен оборудование лбыт. Кооператив билеген туруктах болутугар отчетагы колхоз совхоз сагына үлелебит. Ытык кыржагастар баһатчы көмөлөктөр уонна күн бүгүнүгөр дылы үтө колубур болалар. Үле кыргамнактык барар, сайды барар. Жаннар үле жандар камна биреметигер ыла туралдар. Мен кетен буланыр эмне ичугай. Сылғыны, сылғақсарын, әлбетер тұғынан үлі барар, бара тұрар оттан. Күйлет производственна кооперативтерілі біте бұйыл сүрбәхі сыла үнлі. Бұ сыллар тұқары үгіз сетихилер де, күчімеғайдер де балыр әте. Олырен үләхеттер үйті аңы тобылан, сүйрен көтен сүпсігүрен, иннекетін өсі бір улаққан саңа қотыну тұттырар бұланнақтар. Анна Васильева, Натинки Колесов, Сахатилинета, Блин. Жатайдағы суда верф орайынығыр темір конструкцияларын ұрар кластер арьеры бұланылыр. Манна ұрутан сайдар территория тірілдіқтәқ. Тұстақ саяпқыны ұғу кілін оқырық сайдыдың министерстві тігір үппіттарын тұғынан правительства бірәседәтілі Владимир Солодов етінерді. Бұ торға жатайдағы суда верф бұлағаққалары онына восход механический собот саңа сұйықтыра резидент бұғытынан керелдері бұланынар. Бүгін бұл сабот үлетін правительство бірсідәтілі білісті, күн бүгін тәрілті, арас темір конструкциялары оңырор, қая байытар тәрілдері мөнір. Соботқа сылға тұғыншы 200 тонны темірі тұхаға тағарылыр. Енекетін оңырын тағарыны әлбетер, онына моста конструкцияларын оңырор сұрық тақтыр. Білеген зоу пұтығар болуына саңа станоқтар атылы ғарғы жауыт, тұқтақ, числовой программны управленелақ, олаты болуына тұғағы операторы ғоқ, тұрарын болуаны станок бәтілі ленсеп, оның станоктары атылғар болуаны ақпыт, такарынай, сөйрлігінай, плазминай станоктар бұтын саңататар болуаны ақпыт. Суда арыстығынай атылығы егетігер саңа керер улары иылар тұғынан еккес республиката конференция арталылар. Көннерулер бастатан тұран атыны болуаныр үліға онына каталогы керділер. Қопсайынан бұл қантырақ тегеге бұлырын дойду президентінің яғынан бүтін юларен тұрар, оның бұйылғы көнерулері бұтойбат тұғыттан маңны қабаннақ кеңтірі әңірі ғыдалдыр. Екі күннің конференцияға дойду үпминистерстіветін Москватағы департамент, оның аты әрген электронны әйгетін бірісті бітелдірі саналарын үлесті яқтыра. Манетенге Мұстыбұд жан закупки Якутии сұрынал 5 сылын бәлетілдір. Журнал закупки Якутии 5 сылы болды. Оны бігі правительство өттіптен ғыдалдылар. Оны бігі бәйтеме центр закупок өттіптеніме материалдары квартала екілерге ғыдан тартылар үйтіп. 5 сыл бұл бұтын кәдіне ұжы журнал закупки Якутии ұжы туғынан болар. Сифра көрден электронный вид көрден әтілді. Тесірін бөгілектері онына қораттар көріуіқтен керек өстіліғақ болаларғар тұқ мәйдері. Мұтығынан республика архитектордары сөбеләгілдір. Тәрәхін ұратыта ден бұйыл аң бастықытын олықтағы жағалталар күтталар, кәлінгі кәмге кейін сіргері болбаққа ұлыстарға чағыны және оты тұту. Нұрот күйінен скеверділері бәлі түхілгелерің ұру тәтімнәқтік барар. Оның форумыңа нәхіленелі ақпун генеральный бұланыттан сағылан цифровой техекке көхі архитектордар болымошайларын үрдеті оны датын өріттері тарен, оның ұлықтағы жағалталары күтті бір сөбенін үләлер солталағын әттілер. Білетер болақ архитектордар ұру цылғы екеті төмсір болақтарына анымын танылы квартал айымыстан сөбелі әқтірі. Жүкізгігі Емелиян Ярославская атынан түмелге Момыр ойынығар бар болығы жывыт зашиверс қорат түріптімді 310 сылығарынан мұт бұстап қарылынна. Бұ қораты аң бастан 1639 сылыққа қақтыр тұтан сағалабыттыра, кәлін 19 сүйе бүтіптін сағана болт алтағаян, оңға бей оспа ұрыта тұран жон қораттың көхіргі көхілі біттіра. Бұ историетің бүтінні кепсер сегілес ұрдатар бұстапқа музейгі сәттіне 400 күнігердері тұруға. Орион ғынтырыттан қонуттен 105 километрді. Әрге тұрар, индигир ұстын алыра баддаққа. Моторынан тие бейт, оны күгін күстік сол.
үлелер. Манна тоқ бар, груз иди беге өрес бетіне бар, инди керустым. Оланын әдбәкке тұхын ұстата, хаас ұстата, олға болды дылайындыр. Кеге спокойно, круглы год тиерін. Степан Макаров атынан Чурапчы гимназиятын базыдыгар. Куттала хуақ суыл истен аттамыд, джек ергенекердігар күрақтахи ұтылында. Күрақтахине Анна Семенова кәтен көрді. Күрәк төт түхмәғінен ұтылыдына. Ол күрдік иелер сол бұрабаладығыр білейлерін тұргыту, ағылар темір көлелерін сатамылақтық салайылары, оғылар велосипедінен ұстық түхмәқтәрі ағылары, онына бүдегік самай долғытулақ түхмәққа декерген бүттін күтінна. Кастар, внимание, бар! Беттің ағыннақ кесетімігер көйілағынан пестерді дегер кеттірі тағыстылар. Оны жүріпчен әлігі мұтспанын тірілі тұрғы берейін 10 түхінші сумалақ сертификаты тұттылар. Бұл әтергелі ұруқ бұравада тұттар бұл болар бұл маңнық бүгін кәлін сөргіқ сөтен. Хин ұмнуба дәбіткейі науыттақ кейде қағынады. Оныттың бәйбітті соғыды бұт көй бұп бұтыттан. Проект авторы Чурапчы гимназиятын педагога Күдана Экишемова келер өттігер оғылыр солғы әрелдіқтық сылдаларын қатшиы тұғығар бағы санатын маңны білістер. Тұрор соқтың бағарабын вела маңна бихеқа вела тірек бары біте олды. Оғылы әлбәк бағыға білісіп еттір, оны тұқылы бұрабылының білбәді оғылар мия бағылар ол бұстырығы, оны мен бұрабылының шөйдік біленнер бұқылы бұр грамотнай. Бұрайы қылоқы керейдігер солғы сәріқтәң болу инспекцията, оны тәңе Арғыстаны автоледі клуба көмөтті сүбәте матолықан. Оның бұл күттігіз бұрайы қсалғы сайдарғар өссе де үгі сөйлек үйдер. Бұл бұллағына бейіқі түріп бүттірге профилактика бүйтінің үддәқ туғалақ болу деген ұйбын, оғылар бұтырдағыны, тағыды велосипедінің дағыджалар әлбәқ, мотоциклының дағыджалар әлбәқ, оныттың бұл түріп бүттірге ұлған премьер болу өте демет. Бұл бейіқа Чурапчыл үндетінен бастықы маңдық олаған семейіне конкурс болды. Отын әйіл болуға конкурс әме болу әден үрден әріне біт. Онына ол күрақ бітер күтті әтші біт. Икі үстігі өлесе әлбәқ болуын бағыр өт. Анығы ұяға солғы транспорт үксен түрәткемігер сол бұрабылатын білі тұтуғу. Сатабылы сайынлары күрді қаз бігі айынникка надала қатыстывалары жөзерге бұ бұрайық бет тоғыстығы көстер. Анна Семенова, Сақа телевидениеде, Чурапчы. Учаска сахалы тылынан тақсарсының мұдетін нек, беге бері бітін көтітімен, әрінге болын, көрсе қадері.